respirar. Una vez que nosotros logramos que este paciente baje de peso de forma importante con la cirugía bariátrica, vamos a obtener que este paciente mejore su presión de la vía aérea y de esta manera va a lograr respirar mejor y sobre todo va a lograr respirar mejor cuando va a dormir. Eso hace que por lo menos un 70% de los pacientes que se operan de cirugía bariátrica que tienen apnea del sueño se mejoran de esta y por lo tanto su calidad de vida general va a mejorar cuando va a dormir. Eso hace que por lo menos un 70% de los pacientes que se operan de cirugía bariátrica que tienen apnea del sueño se mejoran de esta y por lo tanto su calidad de vida general va a mejorar.